Ah, toy? Mm. Hey, boss, how are you? Good, good. My brother, Mm. my sister. Mm. Mm. Give them a Mm. Bag ba di ka na ulaw-ulaw to? Manaki, maulaw ka na. Ba mapukaw to. Kuya, where? Kompleto na dito, di ba? Hi, brother, how are you? Oh, good. Sri Lankan. Wala ka na. Oh, itam. Itak ko tuwa. Wow. Hindi, iba. Kuya, where? Ayan. Ate-ate, ikat kami kasakta kami. Hi, brother. Everything good? Yeah. Oh, that's very nice to your place, bro. Huh? I like your place. Number one. Mm. Ayan. Lupangan. Ay, nano. Marinat ko gamit. Okay mo, bro. This my own dapat ay this one is my sister. Tarlak, bro. Bro. They come here. All the family come here. That's why people come. Ganda dito sa lugar nyo. Napaka-relax pala dito. Meron ba dito? Si Ate Lisa lang lumayin dito. Oh, tama ka. Maingay nga dito yun. Kaya salsut. Kuya, salsut. No, adi manigat ko. Ay. Sa Bali. Oh, dito yung mga pagkain. Iba't ibang klaseng pagkain nandito na lahat. Siyempre, papakain. Dabayat. Oh, mas nako. Magkano yun, Nong? Awan. Ha? Libre na. Ben may. Bayad doon eh. Wow, mais. Oh. Thank you, thank you. So, maybe this week. So, mga libre pa na yung magtutoy ko na na. Oh.